Jora thwino maya gwnang EM Rodiyal Debbarma luku chubachu khlai tongo, lukurok birmano khlai tongkhe logi riwi bwchawi chubachu khlai tongo. Obo haino mangpili kasai phaikha Wakinagar Bujungnagar ADC constituency ni Kisong kamini takhuk Rajesh Debbarma thangnai talsa swkang sak hamya wngwi naithok swngchar yakarlangmani. Tini bini maikhlai eba condolence panda khlainani bagwi chukya wngwi tongma jora bini nukhungni ganao bwchawikha amchaini MDC eba ADC haboni PWD RD bedekni EM Rodiyal Debbarma. Asalo bo thwi thangjak Rajesh Debbarma nukhungo je mansak chubamung yapharkha. Omo RC Nagar Village Committee khobjago. Oroni chini okra chakra tei village ni chairman member rok bai chwng tini chini takhuk Rajesh thanai 15-20 din age o swngcharno yakar thangmani, thwi thangmani hwnkhe tini abo phainai sal 15 tarikho bini family rok condolence khaina bagwi kisa biyalo tongmani hwnkhe chwng jotono dol khe mililai tini o jorao bong nogo phai kisa misa chuba.